Nyob zoo, hnub no peb yuav noj mov nplej tshiab thiab muab cov roob ris no coj los ua noj na. Cov roob ris no nyob thaj les thiaj muaj xwb, roob ris thaj les na. Loj loj kawg nkaus li. Ib tug niam hlob, peb tus niam hlob nws nyob Massachusetts nws yuav tuaj rau peb noj na. Loj kawg nkaus li, koj yuav txog ntawm chaw no ces ib tug loj no 2 duas, yog tsis nyob ntawm chaw nkoj na ces ib tug no yog 70 duas las li os. Cov ciaj no tom Walmart los yeej muaj muag thiab tab sis mas nws tsis qab na, nws tsis qab npaum li, tshiab tshiab li. Hnub no peb ua cov roob ris no noj, muab nws txhuam li no, muab tus pas txhuam hnyiav rau qhov tsis muaj cov txhuam txhuam na, nyob deb deb chaw thaj les ces lawv tsis muaj muag ces tus pas txhuam hnyiav no tshiab tshiab xwb, nej tsis txhob xav tias yog cov pas txhuam hnyiav peb siv na. Cov no yog cov tshiab tshiab xwb, pas txhuam hnyiav tshiab tshiab xwb ces muab coj los txhuam no kom tej av ub no kom nws dawb dawb na, kom nws dawb dawb ces mam li muab coj mus ua noj, saw ib co, de tau ib co txuj lom no coj los rau thiab, de jalapeño rau kom ntsim tsawv. Ces yuav muab cov kab pus no phua nruab nrab na, loj kawg nkaus li. No ces muab cov hmoov kuaj khaum no los rau, hmoov cw qab dua na, cov kaus poom cw tab sis mas tam ces yuav cov kuaj khaum no los rau. Muab tauj dub, muab nplooj qhiav ub no rau. Muab ib co hmoov txhuv thiab ib co hmoov coconut rau kom nws qab rog me ntsis. No ces muab do ces ib pliag ces tau noj xwb, ua nraum zoov mas tau noj sai sab plaws li na. Ua hauv tsev ces propane nrov yau yau xwb ces laj laj tos li. Ua siav siab kawg nkaus li ces muab coj los daus rau lub me me rau qhov ua nraum zoov xwb ces lub niag lauj kaub dub dub kawg nkaus li. Ntxim qab tshaj plaws li os. Lawv tej kaj no ces tsis yog cab os, yog uas kuaj khaum cov hnyuv rog rog thiab kuaj khaum cov xwb xwb. Ntxim qab tshaj plaws, qab tshaj plaws li os. Cov kuaj yog cov tom no na, muab mov nplaum ntsws thiab ntses mov txua no mas qab tshaj plaws li os. Muab fob li no tas ces yuav muab coj mus ntim rau hauv fam tawb na. Cov mov no peb tsis muab kib thiab tsub, peb muab ziab tshav ntuj xwb ces peb muab zom xwb. Ua no mas noj thiaj li qab qab, ho yog muab cub thiab kib ces qab rog thaum ces noj tsis laib li na. Yeej noj laib thiab tab sis koj ua li ntawd ces koj muab coj los xyaw rau ib co niag txhuv qub na, ces thiaj li qab os. Yog tsis muab xyaw ces noj tsis tau na, yog yus muab kib ua ntawd tas, muab ntim rau lub fam tawb no. Tsis muaj neeg li ces ua me me rau yus tsev neeg noj xwb os. Zoo no muaj muaj kab mob ces tsis hu leej twg li lawm. Muaj noj los kwv tij tsis tuaj, lawv muaj noj los yus tsis mus li ces nyias noj nyias lawm xwb. Txhob ua li ntawd mas neeg tuaj coob heev na. Yus ua tau ntau ntau ces yus kom lawv tuaj pab nrog yus noj thiab ces lawv tuaj thiab, tab sis xyoo no ces muaj kab mob ces yus tsev neeg noj xwb os. Ntim tau ib fam tawb no, muab ib daim ntaub no coj los rau hauv thiaj tsis nplaum lub fam tawb, thaum koj dawj nws thiaj tsis dawj nyuaj nyuaj na. Rau ob tug qaib no coj los. Rau tau pluas mov noj lawm, ntxim qab tshaj plaws li lawm, qab kawg nkaus li. Noj nqaij tsawg tsawg xwb ces tsis muab ntau, ntau ob peb yam muaj nqaij xwb tsis muaj zaub li no ces noj mov, noj nqaij txuag mov tsis yog noj mov ntxuag nqaij li lawm. Peb npaum no leej xwb ces rau npaum no lub tais noj xwb. Cov roob ris no ntxim qab kawg nkaus li. Roob ris thab les na cov no. Tais nqaij qaib vom. Mov nplaum, mov nplaum nplej tshiab na cov no. Tau tais kua txob no ntsw mas qab kawg nkaus li no. Koj noj mov los? Es lawv twb tsis tau los es koj ua ntej ntag. Ua cas ho ua li ko no? Koj tsis noj nqaij os?